kasabui masoda alunyo o si cipin kana moyo le anak larang si tuju cuy tuana le malaki ni waduh da alurang banamu yo sipin cuy tuana le malaki ni kalau karajo nang kadisabui kalau karajo nyo nang kadibaco yo la bawagai la nyatako yo lah babagai karajo na nyo kako lah babagai na nyo away mulai tukang galon na kalai pulo kok kasawa jo ladang lai yo nande inyo kok tukang angkit lai pulo kok tukang cacat jangka ditanyo bagi kok kasurau nyo lai pulo mengaji sembayang kok balabang pulo lo cendo nyuari cok waduh cie karajo nan sipin ko nandak kalupo tukang badak urang apin make up makana moyo bagi kalau mami up urang kadisabui sipin ko ada orang lawis sudah ko ada pulo le orang ya kah barale ko ada pulo orang kasunek rasu balau membadai kak nak cukui badak ya nanado kadang ya simin ya campur pulo jo kurunius kadang pulo ya batu tembok ya campur jo karang putih ya nyuancuakan jo masin tambolamo syutuana le molakini kok ada orang namparalu di badai kok kabarale kok kabaminantu kok kawin kau wisuda segala macam pin badak hobana mabagian waduh lah pada satu hari kemalun membadak yurang ya karajonyo yo lah manjojo sepanjang jalan laba tenteng peti warna merah baisi make up yo nanjo badak ya baisi pulo colak jolang kisau baisi pulo cendonyo bakuas ko ado badak nang kaba merahan le bibienyo ko ado nang kaba putih kan le mukonyo ko ado nang ditambah le bulu mato ko ado nang ditambah pemutihan gigi ko ado nang make le karang gosong ketuan ale molaki ni balender kawe gigi lai pulo olangko ola kasadonyo ola bagi waduh lapado satu hari ya nang komodo kale kana moyo balau kan yo kabamina
sikale kaba minantu kan yo kabarale cendo orang kini labai mbau orang suwali labasiri orang sakuli liang Allah baimbau le orang bakuli liang la bapanggil le orang sabali maalun le ke orang dahulu kalau kamu manggil pakai siri aja sada putih. Cuman kini menjadi persoalan siapa tukang badak wana awak mabagian. Siapa bana nang katukang badak atau bamiak nang basorang kini nyo cuiku bana le molakini kabakato anak kumudo kale nambah namo pie uci cuiku bana le molakini baba kok si pintu si baba dak terawe cuiku bana lakato ho pie uci mabagi. Oh manjawi bagu lambe kumudo kale supin mako supin malai pandai nyo badak cuiku wana lakato kali olai ko pandai nyo membadak urang beko merancah-rancah sajo nyo percaya labak kecik si uci manjawi yo manyangga katua abaknya kalau si pintu membadak mabai yo sebenar rancak mabai. Kok bawis udah orangnya tukang badak, kok kabalaki orangnya tukang badak, kok babi nile orangnya tukang badak, oh, kok ke sawah orang bagi menggaya di tengah sawah balau tukang badak. Kalau itu malah kini ku di Makassar nang kata belok di sini orang kampung Sasak di Maya nang kaelok di situ pakai nang karancak. Ya sipin yo tukang badak sama suiku, cuiku wana le mola kini yo latibo sipin ka rumah ya laka nyobadak ikan dopie uci sementara ya minantu laki-laki yo calon minantu kale katibu hari tuyo. Oh siapa bana lawan minantu kale yo si Panjul dari Batupang. Batupang dalam daerah Solo. Oh kalau minantu kali kadibacu ya si Godo anak Panjul orangnya rancak gagas sange gitu bana molaki. Oh rajin bakar aju, rajin kasawa, rajin mambik karambi, rajin pulo lainnya manimbu air. Oh cuituan ale molakini mabagian dek latibo katu jo janjian la salasai badak. Oh nang si suci ko mabagian. La salasai si uci ko babadak latibo si Panjul nan jo Godo yo kama minang anak kale. Satu lah masuk Panjul jo Godo lah batamu jo kale suci lah selesai babadak ya lah duduk ti kursi sama itu bagian takajui Panjul. Otak kajui si Panjul mencaliak minantu nyuiko nak jadi bini anak den ko bantu siapa oh bantu badak bagian. Oh kabakato lah si Panjul masuk itu lah na orang anak ko kale gitu wana kecil si Panjul. Oh dicaliak muko pia uci dicaliak ya lah bantu. Oh karisiak mati dimakan samui mabagian.
lari si panjul nan yo si godo ndak jadi pinangan onan sari tu doma bagian yo la berang kalik bake sipin tukang bada apu anak caca anak micacau ndak ado sing yang rimbo mabagian kok bentuk iko muku anak ambo ola lari minantu ambo barangke lah dari rumahmu oh kok iyo ambo kebarangke lah dari rumahku nama kale mano gaji ambo pa kambo pembadai de mano pa pada ambo citu bana le menanga katu minta upah badak mensipin ko yo berang kale sekali lagi kalau ndak yo tabang dari rumah ambo kalau ndak yo kebarangke di rumah ko ladiang yo kapak kambo sia resiko le citu bana le molaki ini. Abi cerita film sudah sampai di siku opin badak we untuk dosana ambo kapai nyola